Dünyanın en güçlü yumruğunu atan hayvan, mantis karidesidir. Yumruğunu yaklaşık saatte 80 kilometre hızla vurur. Bu hız, suyun içinde küçük patlamalar oluşmasına neden olur. Üstelik bu darbe tek aşamalı değildir. Yumruktan sonra oluşan baloncuklar patlar ve ikinci bir şok dalgası yaratır. Ama mantis karidesi sadece güçlü değildir, aynı zamanda dünyanın en gelişmiş gözlerinden birine sahiptir. İnsan 3 renk algılarken, mantis karidesi 12'den fazla ışık türünü algılayabilir. Ve tüm bu güce rağmen kendi kolu zarar görmez, çünkü kolu doğadaki en dayanıklı biyolojik yapılardan biridir. Kısacası, küçük bir canlı ama doğanın en uç tasarımlarından biri.